buen Dios, ¿quién me manda a mí? Atento, se pasa, se para, muévela. Mía, sale. Pero muévete, joder, muévete. Hola, Ángel. Gracias por venir. Joder, Edu. Siempre me dices lo mismo. Que no me largues a mí, dáselas a la jueza. Para nada. No me gusta que te sientas así. Aquí haces mogollón de falta. Estos chavales necesitan a alguien como tú. Más espontáneo, menos pijo que yo. Ya verás que al final te harán más caso a ti que a mí. Sí, ya. Por los cojones. Me cago en... Pues yo no sé dónde está la gracia, ¿eh? Venga, a jugar. Pues yo no le veo la gracia, ¿eh? O sea, tío. Anda, pírate. A ver, a ver. El jueves quiero que todo el mundo a su hora, ¿eh? Que si no, no calentáis. Venga, que quede clarito. ¿Qué? ¿Qué tal, chaval? Bien, de momento parece un buen compañero. ¿Sí? Entonces irá jugando por los... ¿Qué pasa, Ángel? ¿Vas a ir al Centro Cultural a hacer ruido? Sí, claro. ¿Me llevas? Bueno, última vez. La verdad es que no pretendía ir más para allá, ¿sabes? Y además no soy tu chofer. Hoy, pero ya no más. Vale. ¿Te veo, Martín? 2 horas menos. ¿Entonces no entras? No, tío. Hoy he quedado justo aquí. Fuma menos y haz más ejercicio. Venga, hasta luego, Eduardo. ¿Qué? ¿Ensayando? Pues no, matando el tiempo hasta que aparece el resto del grupo. Tío. Venga, no pasa nada. No se te olvide fichar. Joder, Piera. Edu tiene novia. Eso no es asunto tuyo. Ángel, yo me marcho antes. O sea, que te quedas tú a recoger y recuperar los 20 minutos. ¿Oído? Oído. Será cabrón. ¿Quién eres? Dame una palabra. Dame la llave de la puerta de tu almohada. Vale, eso suena bien. Y así colarme en tus sueños. Quiero saber de ti tus más profundos sentimientos. Pensamientos. Y es en la noche, tu cuerpo me roce, y es injusto mirarte sin tocarte y en tu vida ser intruso. Eso es.
tienes, porros? ¿Echamos ya ese partido o qué? Tú no, por gracioso. ¿Qué pasa? ¿Que tienes miedo? Venga, vamos a echar primero unos penaltis. Ángel, ¿puedes venir un segundito? Te estás metiendo en un lío. ¿Qué dices? Sí, no te hagas el tonto. ¿Qué es eso? Viera, te vas a ver un palo. Mira, Edu, yo no sé qué tienes tú con esa tía, ni me importa. Yo solo la he visto, me gusta cómo baila y ya está. Además, si no ha pasado nada, solo le he escrito una canción. Vale, vale. Vale, pues nada, grábasela, se la enseñas, que la escuche, a ver qué le parece. Venga, suerte. Pues claro. Y estoy confuso. No sé si por mi condena o porque Piera me ató con su cadena. Y digan lo que digan. No seré yo el que se trague todas sus mentiras. Pues guapo eso. Hola. Te he hecho una canción. Angela, what you know about me? Is it you know about me? Is it you know about me? Piera. Te vas a reír de tu puta madre, hijo de puta. Joder, soy gilipollas. No. El gilipollas es Edu. Siento yo. Yo soy Ángel. Vale, vale. Enséñame.
dame la palabra, dame la llave de la puerta de tu almohada, y así colarme en tus sueños, y así colarme en tus sueños. Quiero saber de ti tus más profundos pensamientos. Digan lo que digan, ay, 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 y hablen lo que hablen. Solo pedirte que este mundo no te cambie. Y es en la noche donde sin palabras tu memoria arrasa mi desorden. ¡Gracias!